Joto khapangni takhuk bukhuk songno poilano ani channel lamsogo tei ani channel video nai tongmani bagwi nongno belai belai khe hambai yaphalo. Hinkhe ang tabuk nongni bagwi aro bo kaisa video twi phaikha. Bo wngkha jeta happy holiday ni, nini friend no ba bondhu, nini aphak ba bondhu no wish janoknani bagwi ba subhechha janoknani bagwi eba khe Kokborok bai khai hambai tei khakchangma yaphalnani bagwi kaisa photo, best photo editing video twi phaikha ang. To kaje obo hai happy holiday ni wish ba subhechha janoknani bagwi photo editing bai khe khainai nok nai tongdi ani video no. Khe obo hai photo editing khaina thangkhe poilano chwng tabuk thangna nangnai Play Store o. Khe chwng tabuk Play Store click khainai. Play Store click khaikha hinkhe saka di suina nangnai ino holiday photo frame hinwi suina nangnai. Ani already swijak tongo naidi. Holiday photo frame hinwi swijak tongo already. Odi click khainai. Odi click khaikha hinkhe naidi ino je ino to kwbangma apps nukjakha. Aiphano joto apps no, baki apps no bo lani hinkhe lamano. Tobe joto apps mane eto perfect ya ba gamya. Jeta prothom o je nukjakmani ba prothom dige o je nukjaknai bono chwng lanai. Khe jemon prothom o je nukjakmani imo khaikha. Bini upore click khaikha hinkhe naidi ino ta ani open kamani karon khe obo se je i apps no ang already download khai lai paikha kisa sakang no. Nokno ang download khai phunuk liya, e karone video besi kaloknai, oboni bagwi ang download khai phunuk liya, just download khai lai phi ang video salamkha. Hinkhe nokbo i apps no jodi download khai jiya hinkhe i open ni jaga go nokni mobile install kanai, install di rogo jokhon download complete wngmani pore hinkhe omo hai khe open kanai, hinkhe open kakha hinkhe open rwlainai. Khe phaidi, tabuk chwng open rwi nailai. Hinkhe open rwkha hinkhe naidi. Open rwkha omo hai khe khulukjakha. Hinkhe omo hai khe khulukjakha hinkhe nwng Hindi ni je kunu kaisa no choice khai mano. Hinkhe jemon romdi ang tabuk mono rwkha. Prothom jeto tongmani bino rwkha, er pore khe naidi album hinkha kha, album di rwkha. Khe mwtang naidi ani album ni photo show wngkha. Ba ani gallery ni photo tak nukjakha. Hinkhe ang tabuk kaisa photo no just nokno phunuknani bagwi ang edit khai phunuknai. O jaga dio jemon romdi ang tak kaisa i photo nang lakha. I jaga dio nok jar jar ni photo lagai mannai, imo ang nokno just phunuknani bagwi khaimani se. Hinkhe jemon romdi mun tabuk ang lakha, hinkhe mun hai khe tonkha. Hinkhe mun i jaga di naidi, tola go naidi gallery tongo, frame tongo. Hinkhe frame di rwkha hinkhe naidi, aro injai khe next rwkhai. Mono, ai khe bo khai mano, injang tola go naidi aro next rwkhai imo hai khe khai mano. Hinkhe photo no mane adjust khai lanai. Erpor aro injai khe rwkhai khe khai mano, mono ai khe khai mano. Hinkhe injai khe khai mano. Hinkhe mono ai khe phung ton mano. Mane onek kisu facility khai mano. Mono ai khe phung khai mano. Ba rom ai khe phung ton mano, inya ai khe phung ton mano. Photo no adjust khai lanai. Oro jebabe tong mano, obono onujai ai khe photo no tono. Photo no phung gira khai mano kisa. Gorja phung zoom ro nang khe ro mano ye sabai sogoi. Wngkha holiday photo ni edit, kaje ma khe khaio hinkhe inya aro kangma tongo. Nok bokono khainai khai mano. Ichha motwi khe. Ino naidi, imo hai khe phung ton mano. Khe romdi ang nokno just phunukna bagwi imo hai khe tonkha kaisa. Ang ai khe tonkha. Khe ta ai khe tonkha hinkhe ang tabuk bono ta khainai. Mongkha tabuk ang frame, jeta photo ni frame ang choice khai paikha. Hinkhe ino tola bo naidi, filter hin tongo. Filter di click khai khai. Ino mane obono aro colour naithok khe khai mano, sada khai mano, imo hai khai mano, green khai mano, ekdom mane imo khe sada wngkha kisa, imo hai bo khai mano, onek kisu facility khai mano. Khe jemon romdi imo khe filter ang imo hai kheno choice khe tongra kha, hinkhe er pore flip tongo tola naidi flip, flip khe jeta ultai nai, injang ni ujang khai nai, flip di rwkhai injang naijak wngmani obo tak ujang aro waisa naikhe injang naijak nai. Er pore brightness tongo naidi tola go, brightness di rwkhai bright jokhon naikhe rwkhai bright bari nai, khe kom khe khe kom wngnai. Jai hok bright bari rwya. Er pore effect tongo, effect di rwkhai naidi aro onek kisu ma khe khai mano tola go, aro onek kisu facility tongo. Ma hai khe bo khai mano. Ma hai khe bo khai mano. Ma hai khe bo khai mano effect rwui. Khe effect ni pore aro sticker tongo naidi. Sticker dio India onek kisu sticker tongo, je kuno nok thepai mannai. Jemon ino onek kisu tongo. Ino onek kisu sticker tongo, je kuno kaisa no thepanani khe nok thepai mano. Khe jemon romdi ang, jemon romdi kaisa just phunuknani bagwi ang kaisa sticker mo kaisa holi ni hai mono phung aikhe mono, mo kaisa mono phung thepanani khe mo tai khe thepanani khe thepa mano, thepaya hwnkhe thepaya ba obono laya mono lana hinkhe phung mono khe tarogwi aikhe thepani jero tonwi hin ton mano. To kaje sticker bo thepa mano, khub gam apps. Hwnkhe oboni bede sticker ni bede naidi hinjak aro bo tongo emoji hin tongo, emoji di rokha hino onek kisu tongo, nice tongo ba mohai sticker mannai, erpore mohai tongo hinjak ta aro naidi, mohai khe bo ton mano, erpore hinjak ta hai khe bo ton mano, onek kisu khai mano. Khe jemon romdi ang tabuk mwnai khe khai paikha ba complete wngkha hinkhe ang tabuk bono ta khainai, bono ang save rwnai. O photo no ta save khainai hinkhe naidi ta save rwkha. Ino tai khe save rwkha. Save rwkha hinkhe tabuk in photo no ang tabuk Facebook o share khainai. Khe Facebook de ang click khainai. Facebook de click khai ang tabuk Facebook kaisa choice khainai, hinkhe jemon Facebook ang rwkha. Tei Facebook rogwi tabuk nokno just phunuknani bagwi naidi ino ang tak suinai, happy holiday, happy holiday all my friend. Aikhe suimano, ba in jaga de Kokborok bai suimano, ba Bangla bai suimano, nongni jar ichha, ba kokbo jar jar ichha mote suimano. Kaje mo hai kheno holiday ni borokno wish janoknani bagwi, borokno bolte aphakrokno wish janoknani bagwi, ba subicha janoknani bagwi, ba hambai, ba khakchangma yapharnani bagwi, mo hai kheno photo edit khaio. Khe to nok taksa de ani video nai bara wngjakha, ba ani video nai cha chajakha. Ani video nai jodi chajago hwnkhe ba ani video ni kaisa like rwdi, ebong ani channel katal wngwi tongkhai kaisa subscribe khaidi, jotono hambai.